Ихыркәшоуп Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатразы акандидатцәа рҭаҩра. Ажьырныҳәа 21 инаркны, жәабран 10-нӡа аԥшьгаратә гәыԥқәа рыхьӡала иҭаҩын 118-ҩык акандидатцәа, иара убас аполитикатәи ауаажәларратәи партиақәа рҟынтә 15-ҩык. Аԥсны Аҳәынҭқарра алхратә комиссиа аҵыхәтәантәи аилатәараҿы иҟаҵаз алкаақәа рыла, 133-ҩык рҟынтә алхрақәа рҟынӡа инашьҭуп 123-ҩык акандидатцәа. Быжьҩык иқәгылаз рҟынтә алхратә комиссиа ашәҟәы аларымҵаӡеит. Аӡәы ирзаҳал ирхынҳәит, убри азы 10-ҩык дара иақәшәаран иҟаз алхраҿы, ари Ашәба ҳәа ҭагалан ашәҟәы аҩбатәи аокруг аҿы, Габниа аҩажәатәи аокруг аҿы, Қчач 11-тәи, Касиан 14-тәи, Хәырхәмал 27-тәи, Смыр зеижәтәи, Мироненко аабатәи аокругқәа рҿы рхы ықәдмыргылаӡеит, аха ашәҟәы иҭагалан дара хатә гәаԥхарала. Чедиа 16-тәи аокруг аҿы иара ирзаҳал ирхынҳәит. Џьаџьала иахьықәгылоу хҭыԥк ыҟоуп. Уи Пицундатәи 10-тәи аокруг, уа дықәгылоуп Хәытаба, нас Цандрыԥштәи 14-тәи аокруг аҿы уа Трапезаниан ҳәа дықәгылоуп акандидат, нас Синопски ҳәа иҟоу аокруг ахәбатәи аҿы дықәгылоуп Ашәба. Зегьы иреиҳау аокруг ҳәа иԥхьаӡоу, иахьа 10-ҩык ықәгылоуп, уи абыжьбатәи библиотека ҳәа иахьашьҭоу Аҟәа ақалақь аҿы зегьы иреиҳауп убра. Изхысҳәаауа, ааԥхьара ҟасҵарц ҳҭахуп ҳара акандидатцәа рахь абри аӡыргара, нас рхы аладырхәуеит абри алхратә аиқәшәарақәа рҿы абри аԥҟара еиларымгарц азыҳәан пату еиқәҵаны, избанзар азакәан ишаҳәо ала, убыс иқәныҟәароуп дара. Изхысҳәаауа, абра ҳара ашәҟәы иҭаҳгаланаҵы, ҳара ҳзин ишаҳәо ала, Жәлар Реизара адепутатрахь азакәан ишаҳәо ала, ҳара рсиақәа зегьы ҳадаҳкылеит, иаҳкьыԥхьит, даргьы ирылшоз ала, нас рхатә гәаԥхарала ариашарақәа ахьаҭахыз зегьы ириашаны абас ашәҟәы иҭаҳгалартә аҭагылазаашьа ҳарҭеит. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра аԥшьгарала ҳазҭагылоу аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инақәыршәаны, Аԥсны иахьаҵанакуа 35 округ рҿы иҟоу 152 алхырҭатә ҭыԥ аҽацәыхьчаратә маҭәахәқәа рыла еиқәыршәахоит. Аҽтәы чымазара убри иахҟьаны, агәабзиаратә хьчара аминистрра иабжьнагаз ашәҟәала, ҳара арекомендациа ҳасаб ала иҳадаҳкылеит, асабрадақәа азгәаҳҭароуп, ацәыхьчагатә ԥырагақәа, анапҭарԥақәа, асанитаизер захьӡу антисептикқәа, убырҭ зегьы 152 иахьӡу агәыԥқәа ахьҳамоу, убырҭ ргәыԥқәа рҿы ҳара зегьы иахәҭоу ҟаҳҵоит убри аганахьала. Изхысҳәаауа, 10 мш аанхеит алхрақәа рҟынӡа, убри еиҭах иаҵшьны исҳәар сҭахуп, пату еиқәҵаны, азакәан еиламгакәа имҩаԥыргарц абри алхрақәа. Ҳара ҳганахьала ҳазыхиоуп, џьара цхыраарак ҳалшозар, иҟаҳҵоит, ҽынлагьы уахынлагьы абра ҳаҟоуп, џьара зҵаарақәак роур, ҳара ҳахиоуп рҭакқәа ҟаҳҵарц. Атәыла ахада иусԥҟала Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхра мҩаԥысраны иҟоуп хәажәкыра 12. Асҭанда Оҭарԥҳа, Гьаргь Қәҭарба, Абаза ТВ.